Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam pokazać gaźnik, kopię Delorto z Chin i porównać go do gaźnika oryginalnego Delorto, zdjętego z Derby Sandy. Ten gaźniczek ma 20 lat, ten jest nowy, dopiero co do mnie przyszedł z AliExpress z Chin. Pewnie wielu z Was się zastanawiało, czy warto kupić taki gaźnik, więc ja Wam teraz pokażę i opowiem, co o tym myślę. Zapraszam. Ja już tutaj oczywiście jak ściągałem z Moto, to sobie to ściągnąłem. Te części mam jakby zdjęte. Ogólnie Delorto każdy wie, znaczy nie każdy może, ale wiadomo jak wygląda. On jest ładnie wykonany dość, chociaż jakieś takie nierówności odlewu i tak są, nie, to wiadomo. Te napisy ma takie nieforemne, takie trochę krzywe, nie, ale to włoskie jest. Te gaźniki są naprawdę bardzo dobre, one długo chodzą i no nie psują się, to jest jednak klasa sama w sobie. Prostota i trwałość, naprawdę to są bardzo dobre gaźniki. Dodatkowo ten prosty układ ssania jest bardzo fajny, mi się wydaje. Żadne linki się nie plątają, żadne gumki nie puszczają, także tutaj jest świetny patent. Teraz tak, Chińczyk. Będziemy sobie rozbierać go do dwóch pojemników i porównywać jednego z drugim. Tutaj jest oczywiście wszystko podobnie lub tak samo. Śruby się różnią, bo tu są na płaski śrubokręt, a tu jest na krzyżaka, ale to nie ma takiego znaczenia. To wygląda całkiem fajnie. Tu jest nawet gumka, uszczelka oczywiście, a właśnie w moim nie ma. Ktoś kiedyś zgubił i tej uszczelki nie ma. Aczkolwiek nie łapał lewego powietrza, a przynajmniej nie było nic czuć. Sprężyna mniej więcej taka sama oczywiście. Te gaźniki tylko powiem, że to jest PHV A14, a ja zamówiłem tym razem trochę większy. On ma tutaj widać większą dziurę, widać od razu. I to jest niby PHV A17,5. Ja już widzę, że one się tutaj różnią. Tu będę miał kłopot, bo mi linka nie sięgnie. Być może po prostu pogrywkę zamienię, tą, która była, założę. Bo ten ma proste wyprowadzenie, a ten ma taką fajeczkę i ta linka akurat tylko dotąd sięga. Ale to jest inny temat. Teraz tak, przepustnica no jest troszkę inna, bo to jest też większy gaźnik, więc może być. No i ta jest plastikowa. W Delorto jest plastikowa przepustnica, bardzo leciutka, troszkę mniejsza. Ogólnie system mocowania linki jest taki sam. Iglica zdaje mi się, że jest grubsza troszkę, zaraz zobaczymy. Iglica jest prawie taka sama, jednak ta jest inna iglica. To jest inny numer, to jest A7, to jest chyba A1, nie wiem, to powinno dobrze chodzić. To tu od góry możemy jeszcze zobaczyć sobie mechanizm ssania. Jak już to rozbierzemy, wszystko zobaczymy. Ssanie wygląda całkiem przyzwoicie, chodzi dobrze, wiele się od tego nie różni, praktycznie nic. Też odkręcimy w takim razie. Tu śruby są takie same. Tak, to jest wszystko dokładnie to samo. Nie widzę na razie jakiejś specjalnej różnicy. Śruba regulacji przepustnicy, obrotów. No, taka sobie, nie jest zła. Ta śruba, no oczywiście ta jest ładniej wykonana. Widać, że tu nie ma jakichś takich śladów po toczeniu. No to bez porównania jest ładniejsza. Ale to nie ma specjalnego znaczenia. Śruba składu mieszanki. To w oryginalnym Delorto nie ma żadnego uszczelnienia na tej śrubie. W Chińczyku jeden, a tu jest tylko 2 obroty. Nie wiem czym to jest spowodowane. Może inny skok jest. Zaraz zobaczymy na tej śrubie. Nie, to jest to samo. Bardzo podobne. To jest grubsza. Delorto jest grubsza. Może dlatego. Ale to jest kwestia strojenia. Tutaj nie będziemy się nad tym zastanawiać za bardzo. Komora pływakowa idzie do odkręcenia. No to są płaskie śruby. A w tym są na krzyżaka. Pewnie to jest taki chiński standard. A Delorto robiło po swojemu 20 lat temu. Widzimy komorę pływakową. Zobaczymy jeszcze, czy to też jest to samo wszystko, co tu widzimy. Oczywiście ta jest plastikowa. W chińskiej jest aluminiowa ta komora pływakowa. Pływaczek i dyszek. Ściągniemy. A co? Tutaj wygląda tak. Cieniutki zaworek iglicowy. I tak, już tu widzę różnicę pierwszą, że w Chińczyku zaworek iglicowy jest grubszy, taki standardowy, i w Chińczyku to jest na plus, że gniazdo jest wymienne. Ja nie wiem, czy da się je kupić, ale to jest osobne gniazdo mosiężne, a w Delorto nie ma, jest tylko prowadzenie i tam na dnie jest prawdopodobnie jakaś dysza albo tylko aluminiowa dziurka. No w każdym razie, że
to jest tutaj inaczej, jest mi się wydaje na plus Chińczyka jednak. Jeśli chodzi o dyszę, tutaj jest 85 założona seryjnie, 38 wolnych i ssania jest 50. Jeszcze tylko zobaczę, czy te dysze zamiennie pasują, czy dali takie same gwinty. No raczej tak, raczej to będzie to samo. To dobrze, bo się zaopatrzyłem przy okazji zestaw, taki dysz. Ale i tak chyba zacznę od tej 85, bo wydaje mi się, że do tego gaźnika ona już powinna być w miarę dobra. No i cóż, jeśli miałbym go oceniać tak po wyglądzie na razie, to muszę powiedzieć, że nie ma dramatu. Naprawdę, tak jakieś drobne nierówności, które są tutaj, to naprawdę nie mają w ogóle znaczenia. Wystarczy tu może trochę pilnikiem przejechać. Zresztą w Delorto one też są. To nie jest tak, że on jest jakiś super idealny. Jakieś takie przelewki też się pojawiają. Nie ma ich dużo i są mniejsze, ale też coś tam widać, nie? Także to nie jest taki ideał. Natomiast tu widać gdzieniegdzie jakby chyba porysowaną formę, w którym to robili. No albo jakoś nieudolnie to ktoś tutaj próbował poprawić. No gdzieś pewnie w transporcie, może tam tysiące w kontenerze są ich. Takie jakieś obicia są też. Tutaj widać. Tutaj. Tu nie będzie szczelne. Tu trzeba będzie też troszkę przetrzeć. Ogólnie no gaźnik jest taki sam, identyczny. Wygląda przyzwoicie. Oczywiście trzeba będzie tu zrobić małą kosmetykę, ale naprawdę małą, niewielką. Także na chwilę obecną uważam, że warto dać 4 razy mniej niż ten. Po obejrzeniu jego w środku, jak to jest zrobione, wydaje mi się, że powinno być dobrze. Mało ma pasować, po prostu plug and play zamiast 14 ma pasować 17,5. Także z oględzin chińskiego Delorto to tyle. Jeśli się okaże, że z pracą silnika będzie coś nie tak, to obiecuję Wam, że o tym będzie film. Jeśli będzie chodził dobrze, tak jak należy, równo i da się uregulować bez problemu, to myślę, że nie ma sensu. Także widzicie, jak to wygląda. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału tu. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!